Itu ada DPMD, Dewan Pimpinan Masjid atau Dewan Kemakmuran Masjid. Dan pada waktu dan itu menyambut. Cuman yang membuat saya tersentak itu bahwa di masjid ini, di Masjid Al Barkah, Pondok Petung, Pondok Aren ini itu tidak ada kas, karena selalu kalau ada uang itu cepat-cepat didistribusikan kepada yang mustahik gitu. Tuh. Nih Bang Rahmat, saya mau cerita dikit nih, ada cerita dikit kita ini. Ya. Di musola tuh dekat rumah saya, musola Anur. Itu lagi rame tuh. Oh, lagi rame. Rame apaan? Kotak amal di dong-dong orang. Buset. Yang gue tahu ya, yang gue tahu itu sekarang itu udah canggih banget. Ada CCTV boy, tuh di mana aja ada. Masa iya sih? CCTV mah kagak bisa nangkep maling. Itu CCTV payah, bikin orang males. Iya. Kehilangan nih orangnya, kehilangan. Stop, bukannya pada nyari malingnya, ya pada kumpul di CCTV. Lah maling bikin jauh. Ya kan dia ngeliat siapa malingnya boy di CCTV. Udah keburu jauh. Lah iya nggak bakalan ketangkep. Nah, iya iyalah. Tuh padahal di musola saya itu bukan yang pertama, yang ketiga kali. Yang pertama dulu udah dua kali udah. Ini yang kemarin, padahal udah dirantai. Otak biasa pakai kaca yang gitu loh, kayak apa sih? Dirantai di tiang, digodok tiangnya. Masya Allah. Rantainya bukan tiangnya, gue lupa. Enggak, emang di sini juga kan kejadian nih di masjid kita nih, Mas. Jadi itu ada mobil mewah, mobilnya Avanza bagus. Parkir kan dia jalannya mundur, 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 mundur itu sampai ke tangga-tangga pas masjid mau naik, ya. Kan ada CCTV tuh. Ya kelihatan orang itu turun dua orang. Begitu turun dua orang, saya bawa tuh kan di dalam tuh dirantai juga, cuman dia bisa diangkat. Jadi taruh di kerangka besi gitu, otaknya diangkat. Dibawa masuk ke dalam mobil, terus mobilnya berangkat, set. Gitu. Nah, pas besoknya kan, bukan besoknya, malamnya itu kan pada mau sembahyang kemarin cerita katanya kok otak besi dibawa, otak besi dibawa. Dia bangsa nanya, ini loh, ya, nah ketua masjid itu murbotnya tuh ya yang ngomong bagus banget sih Ustaz Jakarta biar kotaknya dibawa juga. Kemarin saya habis tuang, saya habis hitung nih kata, intinya cuma 300.000, dan itu mau kotak dibawa kosong. Jadi buatnya biar jasa itu maling makan tuh kotak. Ini kotaknya bukan dari kaca kali ya, ini nggak kelihatan. Dari kayu, dari jati. Dari kayu, jadi nggak kelihatan. Itu kan gue yang bingung. Gue sering ngedenger itu di masjid mana-mana, di musola juga sering gitu. Gue kan jadi bingung. Itu bagaimana itu ya? Kira-kira solusinya gitu supaya harus ada perbot yang jagain itu. Kali Bang Maman tahu. Ini ada tren baru, tapi belum begitu masyhur ya. Tapi saya dengar dari dulu maupun yang sekarang baru-baru ini waktu saya meliput, itu ada DPMD, Dewan Pimpinan Masjid atau Dewan Kemakmuran Masjid. Dan pada waktu dan itu menyambut. Cuman yang membuat saya tersentak itu bahwa di masjid ini, di Masjid Al Barkah, Pondok Petung, Pondok Aren ini itu tidak ada kas, karena selalu kalau ada uang itu cepat-cepat didistribusikan kepada yang mustahik gitu. Tuh. Sehingga nggak ada kas gitu. Akhirnya amanah kan orang-orang yang berdonatur di situ langsung diamankan kepada masyarakat. Oh iya, iya Bang, saya ingat Bang, saya pernah juga ke sana Bang. Yang saya lihat itu Bang, yang anehnya lagi nih Bang, itu masjid kagak ada pintunya Bang. Blong aja. Kagak ada jendelanya Kagak lagi. ada. Kagak ada kunci kagak. Ngeblong aja. Kagak ada yang. Jadi kalau kagak ada Orang kosong. Iya, maksudnya begitu. Jadi kan kalau ada uang kas sampai lagi itu ada kotaknya duitnya udah kelihatan. Ya orang kagak niat mau nyolong, ibu aja ngiler ngelihat ada itu biru sama merah, kan mesti dinyolong. Iya, coba kalau udah nggak ada uang kas. Kagak, tapi gua rasa begini. Kalau namanya uang kas mah kalau sampai habis sampai kagak ada emang salah juga kali. Sebab nanti kebutuhan mendadak, apa lampu mati, ya kan? Kan begitu ya. Agak baik. Ya masjid mah emang ya uang kas kosong udah gampang kalau masjid sama musola mah. Gampang ya? Ya kalau Listrik mati, bohlam tinggal ngumumin aja. Jamaah banyak ya. Langsung, iya. Jamaah mah udah kadang-kadang ya ilah. Iya, kalau buat masjid mah udah mau aja. Iya cuma. Tapi kan kalau namanya orang lagi Terus kalau ada uang kas yang disimpan, itu jadi fitnah. Tuh. Orang pada curiga. Gimana? Ya, itu duitnya buat siapa ya? Uang kas disimpan-simpan gitu. Nah, Ada ini yang 20 juta masih Iya. uang kas. Asal dibacain masih ada yang 40 juta. Ini nggak boleh. Masjid harusnya memang punya kas banyak buat kemakmuran masjid. Kita nggak boleh curiga, nggak boleh nuduh. Itu namanya lo udah suudzon. Ya, fitrah manusia emang begitu, Bay. Ya nggak Kepo. boleh. Mau tahu aja. Susah. Ya kan kita juga kadang-kadang ngelihat realita, Pak. Ya kan? Ya sering lah. Kan gua nggak mau nyebut masjidnya nih ya. Iya. Namanya gua mah kan baik berkelana mulu, Pak. Iya. Berkelananya gua mah dari masjid ke masjid. Iya lu, Bay. iya lu mau omak dah. Itu sering gua lihat. Iya. Pas gua pengumuman 2 juta. Belakang. Lu bocor. Lah. Ini kan kagak bener banget, Bang. Buat apa uang kas? Nah, itu dia. Ya kita mah barangkali belum sempat. Bener kata Om Ahmad tadi, supaya Iya, itu uang kas dikeluarin. ada, dibagiin buat kesejahteraan jemaah, lingkungan, Pembangunan gitu. masjid. Iya, begitu. Ada satu lagi, Pak. Nah. Ibu-ibu misalnya butuh duit 50.000 aja, itu nggak dikasih sama bendahara, saking Tuh. pelitnya, padahal nanti bilang mungkin 75 juta uang kas, itu cuma 50.000 aja mereka pelit begitu. Itu kan Islam nggak ngajarin pelit ya, 50.000. Kalau tadi bener itu kalau Duit, begitu. duit masjid lagi ya? Itu masjid, duit masyarakat, duit umat ya. Ya. Duit umat. Ya harusnya minta. Jadi kalau dicuri, dibobol, dibopong, didondong itu apa tuh boxnya, ya wajar, pelit, gitu. Nggak berkah jadinya kan. Coba kalau Iya, dia bener-bener. kalau dia bagi-bagi buat kemakmuran lingkungan jemaah, mungkin dilindungi sama Allah. Wah, orang dia pelit akhirnya dicolong. Tuh. Ya, itu kan gua dulu kan aktivis itu ya, muda. Itu kenapa dulu aman-aman aja? Iya, kenapa emang? Karena itu ada sebagian itu ada anggaran buat yang memakmurkan masjid. Maksudnya memakmurkan? Ya di situ kita jemaah di situ, kita kongko di situ masalah agama. Lah kagak berani orang. Ada orang. Ada orang sekarang Isya, maghrib ke Isya, nggak ada orang. Berapa menit kan? Berapa detik? Itu. Emang yang enak makan kalau habis maghrib kan nunggu Isya ya. Nah. Nah, kita pada ngopi, ngerokok di situ ya kan enak tuh ya. Itu dulu mah begitu, Bang Nasir. Nah sekarang kagak begitu ya. Itu Mungkin jadi hilang. Nah. Jadi dulu adanya kita di masjid ada benernya juga ya. Ada benernya. Jadi aman ya. Iya, kita jadi cecak musola. Lah sekarang apa kita diganti sama CCTV? Nah, bagus. Lah kemana larinya? Jadi cecak musola dulu kita ya. Iya. Lah kan hilang. Nah, masjidnya emang begitu masjid kan, dia kan dibentuk kan zaman Rasulullah kan kalau mau kemana-mana hijrah itu suatu tempat yang dibangun masjid duluan. Ya, emang buat apa pusat perekonomian. Iya. Emang perekonomian secara lokal gitu deh ya. Dengan adanya masjid, orang kan pada mau nyumbang masjid. Gampang ngumpulin duit di masjid. Nah, yang penting penyalurannya juga jelas dan transparan gitu. Jelas, gitu. Jadi gampang kalau di masjid mau Itu, ngumpulin gua duit. baru setuju. Ya, makanya harus kosong terus uang kas. Bukannya uang kas kosong nggak ada yang nyumbang, ya ada banyak. Ada, kalau ada yang nyumbang lagi kasih. Iya, Sekarang gini dah. Gua nih bawa pendapat lu pada ntar sama petugas yang di musola dekat gua, rumah gua. Ini bagaimana kalau kosong gitu. Jadi gua mau musyawarahin dulu. Bagus apa salah, apa benernya, nanti biar hasil musyawarah dua. Nah jangan lupa lu ini sama gua tuh, pendapat gua. Kata Cecep, kalau uang kasnya kosong, dijamin kagak bakalan dicolong. Itu jangan lupa Ya tuh. kosong.